Food Fest kebipon. Deithor Rongteke Langsun along Rongteke Langsun Development Committee pen patirpisi Food Fest padopon. Laso langsun kepachingthurponji aphan local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi, Tourism EM Ritesh Enghi atum sai kedengponji aphan Development Committee amaiphu Borsing Ronghang pen pachinipon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Kardom, Birta Live kelang akorte, ike tumara ta kardom pipajilo kardom. Neli men Robinson Killing, neli along acherapdun Rogerson Rongpi, nelitum pini jasemet nangkehumri ke ladak Rongteke alangsun along nangkehumri, lake Rongteke alangsun ke Duar Bagori angkangpi alongsi do, Duar Bagori angkangpi alongsi nelitum nanghumrilo, Deithor Police Station keparlo, Deithor pen 8 kilometer dolang, non dak nelitum langsun alongsi dolo, nelitum non, nelitum hadak kepha ke la alanglitum Food Fest mate chorang boha la alanglitum titi do, lasi la alanglitum along pensi nelitum ethe thini adu ikponpo. Alangsun along Food Fest kebi mate chorang boha kebi aphuthak ethe thini than pachini ma. Lapu-an keren. Pini labangso chorang boha nelitum actually ladak Rongteke alangsun aphan kebi alamthe lahelo. Je mo aphi ove kimi atum. Je labangso alangsun abangke arnam arni ahut hako pensi thik thai det apotsi je ladak kedo abarim pu ahormu abangke jati an paphang longle. Nelitum lahelo kethe ne abangke lasi nelitum kadokave aphan chingki longle, chethan longle pin ako pen ame. Labangso adim nelitum pasap mane sap sikun kipo, pangthirpo, lapen laso alangsun abangke kaike padover nang, pu aphan paklang nang, mo aphi ta pachethang nang, pu aphan nelitum pini riso ya, tu pen chingvai pensi bangso a Food Fest mane chorang boha kethikpon alamthe ke lahelo. Tangte sir, laso nanglitum chorang boha mate Food Fest kethikponlo, labangso atangka ke nanglitum tangte kopilo ante la kakhoroji ladak, dak kepang-eji aphansi kabonai ma tangte kaprek aphansi nanglitum kabonai ko? Jasemet pet, ako tangka jongsi nelitum abangke pini arni, ikai sisi arni si, jongsi kekhorot pen abisi longlok pulote sir, nanglitum pini arni dak kevang, ha, pokali pen, laso dak ko-an kehelo nodunde, itum angbong lang kehat loksi nelitum je longkep, longkep pho do. Lasi isi isi adelong nelitum cheslam nangji, chepho adelong abang cheslam nangji, school ke non somar do aphan pini kedam ubar sa chiki thegi pu pen ajoine si nelitum bangso Langsun Development Committee pen seng pu si nelitum laso tangka poisa pen laso rong rup aphan kedam kevang abar sai chiki thekji ma pu apharman pensi nelitum labangso, apharman pensi nelitum labangso a Food Fest kebi lo. Tangte labangso alangsun along Rongteke alangsun pu ne kechingthangpiklo. Putangte labangso pen kopine government ahin pen nang labangso alangsun amen pen nangkerap dolo ma tangte? Bangso Rongteke alangsun pen pu apharman abangke pini arni ta sorkar pen abangke chingki longlelang. Ba chethan longlelang, kerap ta longlelang. Tangte local MAC mate EM, Education EM lapen Tourism EM atum aphan nangli ahin pen nanglitum la langsun Rongteke alangsun Development Committee ahin pen kopilo te kachiningriji ke? Nelitum jasemet chiningri kangtung abang lalo, je la mo pen neli thanlo, labangso ke jitu arnam arni kethik tang apot, je bang arni si pini nangthurdet na pu kephere ajoine nelitum jitu dak ke abangke kebi vetji, kerim vetji pu aphansi mathasi, original ahormu pado nang pu ajoine si nelitum kachiningri kangtung thu abangke, jongsi nelitum aphan jongsi nanghondun pulote, nelitum aphan dak abangke non ba problem dopiklang. Nelitum dak ke lang kejun aphan ta ave. Kalang. Pen ko kejui kelang kevang atum aphan pulote, hala barpi barso adim ave. Tangte ningkreng ahut apor ke labangso alangsun heloving heloving arat atum ta kevang do ma tangte? Lake ningkan isi ningkan hini pu alam kali, athang phrang pada dak habit angbong non si nelitum asap to develop kurilo. Panlo, kirte sigirlo. Ya lahai klem ke athang pada vang kevang. Vang dei. Kevang atum dopik. Kevang. Tangte isi alam ako neli nang-arjuthulang, labangso Rongteke alangsun pulo, Rongteke pu isi ladak papholoklo, teke pu paphodunlo, rong lapen teke pu labangso phurkimo nangli ethe thini than pachini ma? Lake rong pu aphan ke kali, ta la rong ta ropo. Rong ta ta ahokpet alamthe abangke, ladak ke abangke, hako pen, Karbi akhei atum, atum ke cholkri chophi arat mati jante. Cholkri chophi arat pulo, lasi halaso ahut abangke, teke ingnar asi kerim atum do, lasi teke ingnar atumo. Ahok ha abangke ucha dolo, lahai latum alanglitum keklem ajoine si Depakni tungjor Depakni pu alangli do Ingti sangho. Lapen ako lapu hala sar kehang ucha, Teron asor, Milin Bupo alangtum si amen kethek kethekthe, laso chepatai adim pu tang. Bangso laso adi ase adim chepatai masi hala amen thek-o-e abang tame si amen kethek amat teke abang chepha-o. Amatsi laso si ateke aphan kachetoi thuji bana bidi koson. Laso si pusi pu Milin Bupo che banghini che kehang thu aphi abang si la alangtum abang che chepingkhat thulo. Pu abang kalilo. Ateke aphan abang le itum hang thu nang, hangdet aphi pulo teke ketoiji abidi abang le klem nang pu amatsi alangtum Ingti kipi atovar abang si chethik-iklo. Lasi kechok ateke, monit choche ateke pulote lake damjuipo, Pherojun Ingti pipo, pakatpo. Jongsi ajat kelang no teke, je komane aphan si paphuk perak phuru dolo pule so teke abang ke angho pini, ya, hala koson ho tardung aphan dangdun lokpo lake ingko verpo. Lahai keklem pen masi hala isi tik laso asi karkli adim ba kehang adim. Laso longpak do. Laso longpak adim masi ladak teke Ingti kipi adim masi pini arni ta Rongteke pu. Rongteke pu lok. Lahai. Jasemet pen tangke nelitum matha. Kalang. Je labangso langsun do, pirthe kado-e do pulote, nelitum dak abarim atum jongsi ke-odunde pulote komane atum nangcherai tahai meni. Kalang, kalang. Lasi labangso original jitu arlong adi arnam an kethik kang ahormu abang ke itum cherai ni. Kalang. Lapen labangso langsun cheraidun mate ilitum ove kimi atum. Mo aphi jati jan aso langsun ke abang nangphang longledet nangji, arlong nangpaphur longledet nangji. Ok kiri pen pirthe chenglok kado-e abang nangphang longledet nangji, labangso aphan kematha pensi. Development aphan kematha pensi itum labangso mo aphi riso ejang atum matha puthot isi avarsai kelongji aphan si itum tirpon pensi klem-ik. Klem-ik bomlo ti. Klem-ik bom. Tangte akhai labangso langsun along, Rongteke langsun puke, mane anke chethang kelang setame nanglitum pathiklo pini ko-an one, nanglitum monit kepangrum, puthot mate choran boha kepangrumlo, laso aphuthak, tangte komane kethe keding mate government atum labangso alangsun aphan nangkerap dolo ma tangte? Labang ahong alam pini arni ta thangta chingki tong ngelai. Athe nelitum kethan koi pen nelitum mathalo. Ladak abang ke tungtung thengpi lem nang puta chingki longlo itum jitu political leader atum mate itum MAC MLA atum chingkilo tame non anta thangta bilang thangta. Abik la. Tangte nanglitum labangso alangsun aphuthak pen ladak local MAC lo nonke mane education EM lo lapen tourism EM atum aphan nanglitum lo kipidam lapuson dolo ma tangte? Labang ta veng la. La ta veng la di. Choro lo. La alangli nelitum along la an apor nangchipidun apot la alangliphan ta choro lo. Oh, dori isi alam nangli men sang. Neli men Borsing Ronghang, dak Rongteke Hemari Ronghang agaonbura. Kalang di. To, birta live kelang atum aphan anta choro lo. মই বৰ্তমান মোৰ ঘৰ লৱণঘাট। লৱণঘাট, কিন্তু মই ন? দেওচৰাতে মোৰ বিজনেছ চলে। আজি 20 বছৰৰ পৰা তাত মই দেওচৰাতে থাকোঁ, টাউন য'ত। তেনেহ'লে ইয়াত আজি ইয়াত মানে এই ৱাটাৰ চ'ৰ্চ লগত ইয়াত ফুড ফেষ্ট, ইয়াত আপুনি আহিছে, কেনেকা লাগিছে? মইতো ভাবাই নাই যে ইয়াত যে আহি কিনে মই যিটো দেখিলোঁ, দেখি কিনে যে ইমানটো ভাল লাগিছে যে মই আৰু ক'বই নোৱাৰোঁ। খোৱাটো দূৰৰ কথা, মোৰ বস্তু চাই চাই ভাল লাগিছে। সেইকাৰণে এতিয়া মনটো লাগিছে যে কেতিয়া যে আমি ইয়াত পিকনিক খাব আহিম। আমাৰ তাৰ পৰা মানুহ লৈ কিনে ইয়াত দেখাব আনিম যে জাগাত, যে এনেকুৱা জাগা ভিতৰত আছে। সেইটো কাৰণে মানে মনটো খুব ভাল লাগিছে। হয়, হয়। সেইকাৰণে মানে মই ভাবি আছোঁ যে ইয়াত ইমান হাবিৰ ভিতৰত যে ইমান ডাঙৰ এটা জলপ্ৰপাত যে এনেকুৱা আছে, ইমান ধুনীয়া এটা জাগা আছে, সেইটোকে বহুত আনন্দ লাগিছে। আইটেমটো কি কি পাইছে তেনেহ'লে ইয়াতে? আইটেমটো খোৱাৰতো কোনো ইয়েই নাই। কি যি খাবলৈ মন চব দি আছে। ইয়াতে যি খাব লাগে। চুঙা ভাত। চুঙা ভাত, চুঙা মাংস, আকৌ চব্জি, কিবা তিল দিয়া চব্জি, মানে খোৱাৰ কোনো ইয়া নাই। খোৱা আৰু চব ইয়াত পায়। আগতীয়াকে আপুনি খাইছে নেকি? মই মানে আগতেও খাইছোঁ, বহুত জাগাত খাইছোঁ, কিন্তু আজি ইয়াতো খালোঁ। কেনেকা লাগিছে? ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। মানে খোৱাটোতো ডাঙৰ কথা নহয়, কিন্তু ইয়াত বস্তুটো চাই কেনে ভাল লাগিছে। হয়, হয়। বস্তুটো যে ইমান ডেভেলপ হৈ গ'ল ভিতৰত যে ইমান, সেইটো কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে। সেইকাৰণে ময়ো ভাবোঁ যেন মানুহ ইয়াত আহক আৰু অলপ ভাল হওক। ৰংটেকীৰ পৰা ইয়াত কিমান দূৰ হ'ব? কেই কিলোমিটাৰ হ'ব? তাৰ পৰা মিনিমাম ইয়াতে 5 কিলোমিটাৰ বা 6 কিলোমিটাৰ হ'ব। 5 কিলোমিটাৰ মানতো হ'বই লাগিব। পাব্লিক কি ক'ব? পাব্লিক ফালে কি ক'ব? ৰাস্তা যিটো ভাল, এইটো পাব্লিকৰ কোনো প্ৰব্লেম নহয়। এনে একদম ভাল মানুহ আহিব পাৰে, যিকোনো গাড়ী লৈ আহিব পাৰে, কোনো প্ৰব্লেম নাই, হয়। কোনো অসুবিধা নাই। ৰাস্তা ধুনীয়া, একদম কোনো অসুবিধা নাই। নামটো? আপোনাৰ নামটো কওক। মোৰ নাম হ'ল ভৰত বৰ্মন, মই দেওচৰ টেইলাৰ।